Tisaunyozere ndipo tisauchosere udindo wathu wakucha zinthu mayina. Moni, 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 abale nonse. Pano ndi pa Word Made Flesh, pabwalo pamene timakumana kukambirana za chitukuko cha moyo wa munthu. Tikamakambirana za ndale pano, sitikungofuna kukamba za ndale ayi, koma chifuna kuti ndalezo zikukhuza chitukuko cha munthu. Tikamakambirana zina ndi zina, cholinga chathu chimenecho: dziko litukuke, munthu atukuke, banja litukuke, tonsefe litukuke, Mulungu alemekezeke. Mulungu watu waponda doti. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. La Mulungu la 27 mu chaka B, ndipo mawu athu oyamba akuchokera pa Genesis chapter 2 ndime ya 18 mpaka na ndime ya 24. Atalenga munthu, Chauta Mulungu adati, "Sibwino kuti munthu akhale yekha, ndizapanga nzake woti azinthandiza." Choncho Chauta Mulungu adatenga dothi, naumba nyama zonse ndi mbalame zonse, nabwera nazo kwa Adamu kuti azitche mayina. Ndipo mayina amene Adamu anazitcha, mayina ake ndi omwewo. Adamu anazitcha mayina nyama zonse, mbalame ndi zamoyo zonse zakuthengo, komabe panalibe mnzake wonthandiza. Sono Chauta Mulungu adagonetsa Adamu tulo tofa nato, ndipo ali mtulo choncho, Mulungu adanchosako nthiti, nasekapo ndi mnofu pamalopo. Chauta Mulungu adapanga mkazi ndi nthiti imene adayichosa mwa Adamu uja, ndipo mkaziyo Mulungu anabwera naye kwa iye. Adamu anati, "Sono uyu ndi thupi langa lomwe, ndipo azatchedwa mkazi, chifukwa watengedwa kwa mwamuna. Nchifukwa chake mwamuna azasiya atate ndi amayi, ndipo azaphatikizana ndi mkazi wake, choncho awiriwo azakhala thupi limodzi." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri, kalata yolembera Ahebri chapter 2 ndime ya 9 mpaka na 11. Abale, komatu tili kuona kuti Yesu, amene kanthawi pang'ono adasanduka wochepera kwa anjelo, walandira mphoto ya ulemerero ndi ulemu chifukwa adamva zowawa za imfa. Zidatero chifukwa mwa kukoma mtima kwake Mulungu adafuna kuti afere anthu onse. Popeza kuti Mulungu ndiye mlengi wa zonse, ndipo zonse zimalinga kwa iye, kuti amuyenera kuti asandutse Yesu mtsogoleri wangwiro mwa njira ya zowawa. Pakutero akadatha kufikisa ana ake ambiri ku ulemerero, pakuti Yesuyo ndiye wowatsogolera ku chipulumutso. Iye amene adayeresa mitima ya anthu, ndiwo amene iye amawayeresa onse, atate awo ndiye mmodzi. Nchifukwa chake Yesu sachita manyazi kuwatchula abale ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino, Mariko chapter cha 10 ndime ya 2 mpaka na ndime ya 16. Tsiku lina kunafika Afarisi ena, nafunsa Yesu kuti, "Kodi malamulo athu amalola kuti munthu asudzule mkazi wake?" Pomfunsa choncho anali kungofuna kumuyesa. Koma Yesu adati, "Kodi Mose anakulamulani zotani?" Iwo anati, "Mose adalola kuti munthu alembe kalata ya chisudzulo ndi kumpirikitsa mkazi wake." Yesu adati, "Lamulo limeneli Mose adakulemberani chifukwa ndinu anthu okanika. Koma timawerenga kuti pachiyambi, pamene Mulungu adalenga zonse, adalenga anthu, wina wamwamuna, wina wamkazi. Nchifukwa chake mwamuna asiye atate ndi amayi ake, nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo azakhala thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri, koma mmodzi. Sono zimene Mulungu adazimanga pamodzi, munthu sayenera kuzilekanisa." Pamene adalowanso mnyumba, ophunzira adamfunsa Yesu za nkhani imeneyi. Iye anawuza kuti, "Munthu amene apirikitsa mkazi wake nakwatira wina wachita chigololo, ndipo wachimwira mkazi wakeyo. Ndipo ngati mkazi asudzula mwamuna wake, kenaka nkukwatiwa ndi wina, nayenso wachita chigololo. Anthu ena anabwera ndi ana kwa Yesu kuti awakhuze, koma ophunzira ake anali kuwaletsa. Yesu ataona chimenechi anakalipa nawuza kuti, alekeni anawo abwere kwa ine, musawaletse ayi, chifukwa ufumu wa Mulungu ngwa iwo amene ali onga anawa. Zoonadi ndikukuwuzani kuti amene salandira ufumu wa Mulungu ngati mwana ndithu sazalowamo. Anawafungata anawo, nawasanjika manja ndi kuwadalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikutero abale, tisaunyozere ndipo tisauchosere udindo wathu wakucha zinthu mayina. Kodi Mulungu, taganizani abale, ndafuna kuti muganize musinkhesinkhe. Kodi Mulungu anali nanu plani ya mtundu wanji inuyo? Kodi mmene ankakulengani, mmene ankandilenga ine, anali ndi mapulani a mtundu wanji? Funso limenelo simukalimva yankho lake kwina kulikonse kupatula kuchalichi, kuti kodi amene ankakulengani kumakutumizani pansi pano amati mukuzatanipo, amati muzapange chani? Kapena ndikulonjereni abale, mwatipeza pansi pano mwangoti hiti aone, mwabwera pansi pano kuzatani? Limene ndiye funso lake limene ndikufuna kuti inu ndine lero tiliyankhe. Mawu achiwiri aja akuliyankha bwino funso limeneli. Akunena kuti Mulungu anali ndi cholinga chowafikisa anake ambiri ku ulemerero, mwakuti ngakhale pompereka mwana wake Yesu Khristu, mwanake mmodzi yekha, kuti asauke ndi kuphedwa, cholinga chake chinali chimenechi, choti zimenezi zithandize anake ambiri kufika ku ulemerero. Ndikamakamba za ulemerero, sindikukamba za ulemerero wakumwamba ayi. Kumbukirani pa Atate athu timayankhula, timaonera kuti monga kumwamba choncho pansi pano. Choncho ulemerero umene uli kumwambako timawuyamba pansi pano, chifukwa pansi pano zimene tikupanga ifezi zikuyenera kuti zikhale ngati kachithunzithunzi, kachifanifani ka zimene tikaone kumwambako. Choncho tikuyenera kulisandutsa dziko lapansi lomwe lino kukhala paradizo, tikuyenera kulisandutsa dziko lapansi lomwe lino kukhala cholawirako zimene tikaone kumwambako. Nchifukwa chake pansi pompano timakamba zona kuti tiyeni ku Kanaani, tiyeni ku Kanaani, tiyeni ku dziko la chilonjezo, chifukwa chona kuti tikuziwa pansi pa mtima pathupo kuti paradizo ikuyenera kuyamba pansi pompano. Akufuna kuti ife tiwale ngati mmene Mulungu alili, chifukwa ndife chithunzi chake. Cholinga cha Mulungu chiona kuti pogwiritsa ntchito zinthu zapansi panozi, inu ndi ine, uchithunzi wa Mulunguwo utuluke mwa ife, anthu auone, tinyezimire, tikhale ngati nyenyezi. Nchifukwa chake ngakhale kholo likakhala ndi kamwana, anthu pana kuti ii, koma mwana inde mukufanana naye bwanji, kholo limamva kumwetulira. Chimozimozi Mulungu nayenso, anthu amana kuti koma uyuyu umene akupangiramo, ayi, ndi Mulungu ndizikufanana. Mulungu naye amamwetulira, koma usati anthu aziza kuti koma inu mwanayi ndi wanu, hamufana ata. Zosakhala bwino. Ulemerero umenewu ukapezeka, dzina la Mulungu limatamandika. Ndipo ulemerero umenewu Mulungu akufuna kuti monga kuli kumwamba ukhalenso pansi pompano. Zonse zimene Mulungu adalenga zinali zoti munthu, inuyo ndi ine, tizigwiritse ntchito potukula moyo wathu ndi kuonesa ulemerero wa Mulunguyo. Koma Mulungu anazindikira kuti chabwino, kulenga ndalenga, koma ndazigwiritsa ntchito zinthu zisineyi. Adamu ndi amene atazigwiritsa ntchito, Eva ndi amene atazigwiritsa ntchito. Mulungu akuzindikira, kulenga ndalenga inde, koma zinthuzi ozigwiritsa ntchito sine. Ndiye pofuna kuti zimene Mulungu walenga zija zikhale za tanthauzo mmoyo wa Adamu ndi Eva, Mulungu anayenera kuzifunsa kuti inde ndalenga, komano okazilandirayo azilandira bwanji? Azilandira kuti akulandira chani? Azimvesa bwanji? Ndi zotheka Mulungu kulenga chinthu, koma okachilandirayo ndikukachilandira ndi mtima wina. Ine nditha kutenga kuno mokondwera Baibulo kuzakupasani inu, polilandira mumtima wanu kupanda kuti koma amene angandipase chibuku chimamona kuti angondipasa makobiri ndikamwere tchiruku. Inde ndakupasani, koma olandira inu, kodi mumtima mwanu dzina la chinthulo ndi lomwelo limene ine ndapereka? Ine ndakupasani Baibulo, inu kuliona ngati madeya, kuliona ngati matope. Ndiye Mulungu sanafune kuti chimene walenga iye akangopita kuti Adamu Asasamale kuti Adamu achilandira bwanji. Nchifukwa che Mulungu akunena kuti Adamu, ndalenga koma ndikuzibweresa kuti iweyo uzitche mayina, uzitche mayina zinthuzi. Choncho zimene Mulungu analenga, amene akukazitcha zinayo ndi amene akuzipasa tanthauzo. Ndafuna kuti inu ndine abale titenge chimenecho kuti kupereka mayina kwa chinthu ndiye kuti iweyo uchipase chinthu chotanthauzo. Nchifukwa inonena kuti ntchito yathu anthu imene Mulungu anatipasa tisayitengere mophweka. Tapasidwa ntchito yopereka tanthauzo ku zimene Mulungu anatipasa. Ndiye ndafuna muone kuti ngati ifeyo sitipereka tanthauzo kwa chinthu chija, chinthu chija ngakhale chinthu choti chititukule chimakhala chopanda ntchito. Mwala, kodi mukaona mwala onyezimira mukupasa tanthauzo lotani? Ndapeza chimwala chachikulu ndichikhalire ndizipuma. Tanthauzo limene apereka iwe ndi limenelo. Mzungu abwera kuchokera uko aona mwala uja, iye aupasa tanthauzo kuti golide titakupangira makobiri, titakupangira chakuti chakuti. Autenga mwala uja aukatukuka nawo chifukwa cha zina limene mwachitcha chinthu chija. Mulungu anabweresa zinthu kwa Adamu ncholinga chona kuti iyeyo azipase tanthauzo. Ife titayiona njoka tinayipasa tanthauzo na kuti ichi si chokudya. Anzathu ena madera ena atayiona njoka anayipasa tanthauzo na kuti ichi ndiye ndiwo, ndipo chimapindulira malinga ndi mmene iwo achitanthauzira. Ndafuna muone abale kufunika kwa ntchito imene Mulungu anampasa Adamu, ntchito ina kuti azitcha mayina. Kodi zili ndi ntchito yanji kuti ifeyo tigwire ntchito imeneyi kapena tisayigwire, tipange ulesi? Mulungu lerotu akutikumbusa kuti chimodzi chimene tilili ife pansi pano nchoti chilichonse chimene Mulungu watipasa tichitche zina. Ndipo Baibulo limanenesa kuti mayina amene Adamu anatchula mayina ake ndi omwewo. Akuterotu akuti mayina amene Adamu anatchula mayina ake ndi omwewo. Genesis 2:18. Ambuyetu anatikhulupirira potipasa ntchito ifeyo tipereke mayinawo. Ndipo mukumbukire paja kuti pa Mateyo 18:18 Ambuye anena kuti chimene inu mutamange pansi pano kumwamba kumanga chomwecho. Choncho ngati ifeyo sitipanga kanthu pansi pano, nako kumwamba kukhala du. Ngati sitikhala wochangamuka pansi pano, nako kumwamba kutazingotiyang'ana. Ngati kukhomo kwanu mutakhale azi, nako kumwamba kutangoti nje. Ndiye muzizamuda Mulungu pomaganiza kuti Mulungu sakukondani. Ayi, muzipereka mayina ndipo muzitchula mayina. Ndiye nkhani ya lero. Dzina limathandiza zinthu zambiri, ndatchula kale chimodzi. Limathandiza kuziwa chinthu, chifukwa zina limachifotokoza chinthu. Ineyo ndikangoti Grace, ineyo mukuziwa kuti ameneyo ndi munthu, ndipo mukuziwa kuti ndi msungwana kapena ndi mzimayi. Zina ndi nkhani. Ndikati anangenda ndi chibulumwa, ineyo mukuziwa ndikuti kuti ameneyo ndiye kuti sikuti wavulala chifukwa chibulumwa chimasweka. Zina limatithandiza kusiyanisa zinthu. Nyumbayo ndi yadoti, pamene popo ndikuti ndayisiyanisa ndi ya njerwa ndi ya simenti. Ndipo ngati ali malonda, zimenezi zikuwuzani mtengo wake wa nyumbayo. Yadoti ikuyenera kukhala yochipirako kusiyana ndi ya simenti. Timatchula zinthu mayina kuti tizitha kutumana bwino, kulumikizana bwino, kuti nzeru za wina ndi nzake zitha kuphatikizana ndi kupangira chinthu limodzi. Tapita ukanditengere sache, akatenga ndithu ndendende chimene chija chifukwa chonena kuti tinachipasa zina. Timalumikizisa zina ndi maonekedwe a chinthu kapena zina ndi mamvekedwe a chinthu, mwakuti timatha kupanga zinthu mwadongosolo chifukwa chonena kuti tapereka mayina. Pakwaya mawu ena ake tinatchula kuti soprano, mawu ena tinatchula oloto, mawu ena tinatchula tinala. Ndiye timanena kuti atinala nonse khalani apa. Ndipo onse amene ali amawu amene aja, amene mawu oti apasa zina loti tenala, amapita pamene paja. Kumene kuti ndiye kukoma kupereka mayina kwa zinthu. Zinthu tili nazo zambiri, koma Amalawi ife zambirizi mayina ake tilibe, sitinazitchule mayina. Tsopano titukuka bwanji ngati zinthu zambiri tilibe nazo mayina ake? Ngati musakundikhulupirira, ndikutumeni mutuluke panja pakhomo panopo, mungoyambira pakhomo penipenipo. Chomera chilichonse chimene mutachipeze muzindiuza zina lake, kuti a ichi ndi chisoso, uyo ndi mwana aligone, uyu ndi bulugama, ichi ndi chani. Ndiye muone kuti ndi zingati zimene pakhomo panopo mayina ake simuwaziwa, simunazipase mayina. Kuchikuda kwathu tili ndi vuto limenelo lokanika kupereka mayina ku zinthu zimene tili nazo. Ndipo pa chifukwa chimenecho sitingathe kugwiritsa ntchito zinthu zija, chifukwa chona kuti zinthuzo sitinazipase mayina. Kachiwiri, tizisamala ndithu ndi mayina amene tikupereka. Tizisamala mayina amene tikupereka kwa anthu, mayina amene tikupereka kwa zinthu, chifukwa zina limafotokoza. Titamuchimwira Mulungu, akuti Yesu, mukatenga mawu achiwiri aja, Yesu anatichaniza ife titamchimwira Mulungu. Yesu akunena kuti anatitchula ife abale ake. Mawu achiwiri aja akunena kuti Yesu sachita manyazi kutitchula ife kuti abale ake. Ndi zina limene watipasa ife, abale anga. Yesu mwini wake wasankha kutitchula abwenzi. Yohane 15:15. Ndikutchula na abwenzi, sindikutchulanso antchito ayi. Mulungu wathu, ngakhale Mulungu amene ali ndi zina, timamutchula Atate. Ndafuna muone kuti mayina akufunika kwambiri moyo mwathu. Kutchula zina nkofunika, ndipo mutchule zina loyenerera. Yesu potitchula ife kuti abale, ndiye kuti zimenezo zimpangisa kunena kuti ngakhale chibalo chimene angati atipase chikhale chofewa, ngakhale timamuchimwira akhale kunena kuti ali ndi mtima wofuna kutikonza, chifukwa chanena kuti abale satipha. Muzikhala ndi chidwi ndi mayina. Ndi chifukwa chake Yesu anali ndi chidwi, ndipo anafunsa ophunzira ake, kodi anthu amati ndine ndani? Anandipasa mayina a mtundu chani anthu? Chifukwa mayina amene anthu anandipasa ndi amene ataonese kuti kodi ndikhala ndi ntchito pakati pawo, ndiyathandiza, kapena kuti ndikhala wopanda ntchito pakati pawo. Ena amati ndinu Eliya, ena amati ndinu Yohane Mbatizi. Marko 8 ndime ya 27. Zina limene mutatchulidwe, zina limene mutatchule munthu, limatha kumufola kapena kumpasa mphamvu, limatha kumulimbikitsa kapena kumwezera mbuyo. Zina limene mmayitanira akazi anu mukakhala kwanu, mayina amene mmawapasa ana anu, akutitu zina limene Adamu anapereka linali lomwelo. Ndiye ngati inu mwana mutamutche zina mavuto, zina mfiti zalimba mwana, akuti zina mutatchero likhala lomwelo. Ndiye mfiti zikalimba pakhomo panupo musamadabwe, mwana akazakhala mavuto a munthu musazadabwe, zina limene mwapereka inu. Masiku ano anthu angotenga zina la chida cha panjinga kukampasa mwana. Ah, mwana zina ake ndi crankshaft, ah, mwana zina ake ndi kotapini. Mwana mukupasa chizina chopanda tanthauzo. Zina limene mutaperekero Mulungu achongera lomwelo. Zina lililonse likabwera tha, silimangobwera ngati zina, limabweranso ndi tanthauzo, mamvesedwe ake, kapenanso chimene likutanthauza moyo mwako. Nchifukwa chake mukuona kuti zina lija chimene iwe umatcha chinthu chimakupangisa zokunena kuti zopanga zako pa chinthu chimene chija zikhale mwina zabwino kapena zoyipa, zopindulitsa kapena zosapindulitsa. Tengani mwachitsanzo, ndikangoti njoka, mutu mwanu mabwera chani? I choluma, tikatenge mwala. Ine tunakuti njoka. 8 Dzina lililonse choncho lili ndi kumanzere ndi kumanja, mbali ziwiri, mwakuti ukalitchula dzina lija kumanzereko, anthu mmutu mwawo, mmaganizo mwawo mmabwera mbali ina ya kumanjayi ya zinalo. Nchifukwa chake muzapeza kuti zipani za ndale zimayesesa kuti zipereke mbali ziwiri zonse za zina lawo, poopa kuti inuyo akakusiyirani mbali nayo mwina muyikako chosalungama. Ningopasani zitsanzo ziwiri zitatu. A UTM akati UTM, kumanzere kumeneko, kumanja kumabwera chani? Sogolo langa lowala. Limenelo ndi zina limene iwo afuna kuti lizifotokozera zina lawo la UTM. DPP akati DPP, mbali ina kumabwera chani? Chilungamo, chitukuko, yelere yelere uko. Chimozimozi UDF, chimozimozi MCP, aliwosali ndi zawo. Choncho tikamakamba zina, tisamakuganiza kuti zina lije limangobwera kuna kuti mwakuti mwakuti. Aa, monga inuyo kwanu akazana akang'ona kuti adadi, kwauza ananu, ananu amanena kuti chani? Kumanzere kwanu kuli chani? Kumanja kwa zina lanu kuli chani? Mwina amangoti akaona kuti adadi, anaonjapa kuti hi thawa, ehe, ndiye muzokuti pena pache sizili bwino, muzokuti pena pache sizili bwino. Kodi ine ndikakhala pali chimuno, wina chizwa kuti hi bambo mfumu, mbali inayi kumatulukira mawoti chani? Zina limabwera ndi mbali ziwiri zimenezo, kumanja ndi kumanzere. Anthu akaona kuti wakuti wakuti, wina mumva, ah, chisiru chimenechi. Aha, wakuti wakuti, i munthu woyipa. Akoma amayi akuti akuti, i wamiseche. Mbali ya kumanja kwa zina lanu kumabwera zoti chani? Nchifukwa tikunena kuti ifeyo tikamakhala pamoyo wathu wa siku ndi siku, tizisamala ndi mayina. Tiziwe kuti popereka zina, tikupereka tanthauzo la chinthu chija kwa ine. Choncho chimene mmatchula inu amuna anu chikhale chona kuti chikupereka tanthauzo ku moyo wanu wa mbanja. Chimene mmatchula akazi anu chipereke tanthauzo ku moyo wanu wa mbanja, osamangopereka zimataito zopanda tanthauzoyi. Taonani inuyo, pamene Mulungu wabweresa Eva kwa Adamu, akutitu Mulungu chilichonse chitalenge iye amabwera nacho kwa Adamu kuti achipase zina. Ngakhale atamulenga Eva, akuti anamubweresa kwa Adamu. Adamu ananena kuti chani? Hey, uyu ndiye fupa la mafupa anga, mnofu wa mafupa anga, azatchedwa mkazi chifukwa chona kuti watengedwa kuchokera kwa ine. Aha. Adamu wapereka tanthauzo kwa mayi waperekedwa uja, akuti uyu ndi fupa la mafupa anga. Kusonyeza kuti chani? Kusonyeza kuti uyuyu ndi munthu wolimba kuchokera kulimba kwa mwaine, iyeyinso ndi wofewa kuchokera mukufewa kwanga. Kusonyeza kuti azibambo, mzimayi amakhala malinga chimene iwe utampange kuti akhale wamtundu chani. Akhala ukulimbikisa ngati iwe utayambe wamulimbikisa mzimayi uja, akhala ukufola ngati iwe utapangizona kuti azikhala ukufola pamoyo wako. Adamu ananyadira, anamupereka tanthauzo kwa mayi amene wamulandira uja. Kumeneko ndiye kutcha chinthu. Ukamachitcha chinthu chimene Mulungu wakupasa, ukuchipasa tanthauzo. Pokhala fupa la mafupa ako, kuvuta kwa mkazi sikungapitirire kulimba kwa fupa lako. Pokhala mnofu wa minofu yako, kufewa kwa mkazi sikungazembe kufewa kwa mnofu wako. Ndiye ngati akazi anu ali wolimba koposa fupa lanu, ndiye kuti munatenga nthiti ya mwinake, munatenga nthiti ya mwinake, munatenga nthiti yolimba. Ndiye muzingovutikana naye, kuvutikana naye kuti hey, koma iye ikulimba kumene kubwanji? Hey, munatenga nthiti ya mwini wake, munatenga nthiti ya mwini wake. Tangodusamo, sidatchule nkhwani, koma nkhani ili pano ndiona kuti dzina lanu lili mbali ziwiri. Likatchulidwa, anthu amapitiriza mbali inayi. Ndiyeno pano nkhani yake ndiona kuti aliyense mwa ife akonze nkhani imene izipezeka kusogolo kwa zina lake. Chipani chilichonse chikonze nkhani imene izipezeka kusogolo kwa zina lawo. Kodi a DPP tikati DPP, kusogolo kwa zina limeneli anthu ayikeko nkhani yoti chani? A UTM tikati UTM, kusogolo kwa zina limeneli anthu ayikeko nkhani yoti chani? A MCP tikati MCP, kusogolo kwa zina limeneli anthu ayikeko nkhani yanthu chani? Mukonze nkhani yokhala kusogolo kwa zina lanu. Mukatenga Luka 1 ndi 48, amayi Mariya ananena kuti mitundu yonse izanditcha wodala. Kusonyeza kuti tikangomva kuti Mariya, uko nkhani chita zipita kuti chani? Wachaulire chozaza, wodala koposa akazi onse. Inunso ndine tikuyenera kukonza nkhani yopezeka kusogolo kwa zina lathu. Ineyo mukumbukire nthawi imeneyo acheya ali president, mukumbukire mmene kunalili kusogolo kwa zina lawo. Anthu amati akati acheya, ndamati president wathu wachikondi, wachitukuko, woyenda maliro kuntunda. Kusogolo kwa zina lanu kuzituluka zinthu za mtundu chani? Kupatula kupereka mayina, tikuyeneranso kuziwa kutchula mayina ndipo kuwatchula mayinawo molondola. Kachitatu, tiphunzire kutchula chinthu zina lake lenileni limene likugwirizana ndi nkhani imene ikupezeka kusogolo kwa zina monga ndanenera. Mayina amakhala opanda tanthauzo ngati zomwe akuyimirira zili zosemphana ndi zimene zinalo lili, kapena ngati mwazisemphanisa mwadala. Mwachisanzo, tikati chakudya, ndiye kuti ukoko kunena kubwera maona kuti chinthu chopasa moyo, chopasa thanzi. Ndino tikazayamba kuchitchula chamba kuti chakudya, ndiye kuti tasokoneza ntchito ya mayina. Ngati choyipa tayamba kuchitchula kuti chabwino, tasemphanisa, tikulakwira mayina. Kuchosa pathupi tikazayamba kukutchula kuti kulera, talakwisa ndipo tikulakwira ntchito ya mayina. Munthu osokoneza tikazayamba kumutchula wochenjera, talakwisa ndipo tikulakwira ntchito ya mayina. Ambuye Yesutu anamutchula Satana zina lake. Nthawi imeneyo ataona kuti Satana akuzembera kwa Petro ndi kumakapereka magezo ofoira ali kumbuyo kwa Petro, Mateyu 16 ndime 23, Ambuye anamutchula Satana zina lake, choka pita kumbuyo kwanga Satana. Satana anachita manyazi. Inu ndi ine nthawi zina zoyipa zimabwera kwa ife zitavala majeketi onyezimira. Dziko lathu likukanika kutukuka chifukwa tikukanika kuwatchula chenicheni chimene anthu ali. Munthu osokoneza tikumutchula abigi, adani omwetulira tikumayimbira nyimbo zowatamandira. Ngati sitikutukuka mdziko muno chifukwa chona kuti tikumasemphanisa mayina, chabwino chikumakhala ngati choyipa, choyipa chikumakhala ngati chabwino. Ndi tikukhala ngati anthu amene akumavina napita kusogolo kena kwavina masitepe ochuluka kubwerera mbuyo chifukwa chona kuti tikusemphanisa mayina. Kusowa kwa chitukukotu si nkhani yongoyena kuti mwina makobiri sitigwirisa ntchito bwino kapena chani. Malebulo amene timapasa anthu, mayina amene timapasa anthu, ngati tikuwasokoneza sitingatukuke. Ndipo ngati zinthu zimene Mulungu anatipasa sititha kuzipasa mayina, sitingatukuke. Chomaliza chimene ndikufuna kuti ndinene pano ndichi: ifeyo ngati dziko, ana athu timaphunzitsa Chichewa. Kodi timaphunzitsa Chichewa munthu amene amayankhula Chichewa chifukwa chani? Timaphunzitsa Chichewa ncholinga chona kuti adziwe masupanala opangira chilankhulo, ncholinga chona kuti chilankhulo chathu chisamasowe mayina otchera zinthu. Koma timaona kuti zinthu zambiri zimene tili nazo ife zilibe mayina, zilibe mayina. Komatu ophunzira achichewa tili nawo, maprofesa achichewa tili nawo. Chifukwa chani tikukanika kukuza chinenero chathu kuti chizikhala ndi mayina amene tikupereka kwa zinthu zimene ife tili nawo? Kodi tikuona ngati nzopanda ntchito kuti tipeze mayina achina chilichonse chimene ife tili nawo? Makolo athu akutiposa, makolo athu akale akutiposa, chifukwa nnanena pompano kuna kuti ine amayi anga ananditengapo ndili wang'ono, analowa nane mu forest ndikumandiuza kuti mtengo uwu zina lake chakuti, mtengo uwu zina lake chakuti, mtengo uwu zina lake chakuti. Sanatenge pepala, sanatenge poonera, koma amaziwa mitengo ija mayina ake. Lero mtengeni mwana mukalowena mmene mucha, sakuuza ni zina ulo limodzi. Kodi ifeyo tikuona ngati kutchula mayina a zinthu kulibe ntchito pa chitukuko chathu? Nangati ifeyo sitikutenga udindo umenewu umatchula mayina a zinthu zimene Mulungu anatipasa, tiyiwale za chitukuko, tiyiwale za chitukuko. Ndinapita kuchalichi kwa Macheso mawawo, ndeni malalika zomwezi, ndeni mauza kuti mtengo uli panjapo mukuuzwa zina lake. Kupezeka kuti anthu aja mtengo uli panja pachalichitu sakuuzwa zina lake. Ndiye nauza kuti mukuona ngati chimenecho si chinthu chona kuti muzida nacho nkhawa. Ndiye atakambirana kambirana witana kuti mtengo umene uja zina lake ndi nimu. Ndiye nafunsa kuti inuyo tiyelekeze kuti mtengo simukuuziwa amene musakuuziwiramo, nimu amagwira ntchito ya mtundu chani? Ndi mankhwala amatenda akuti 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 akuti. Ngati chifukwa chena kuti iweyo sukuuziwa mtengo uja, utha kupita dera lina anthu kumakakambirana nkhani, koma anadwalika ndiye anamwa nimu ndiye achira. Iweyo nkhani ija ikhala yopanda ntchito chifukwa kuti mtengo uli kwanu uja sukuuziwa. Koma utakhala kuti mtengo umene uja ukuuziwa zina lake, anthu akawutchula kwina kwake, ukabwerera ku nyumba ukena kuti, "Akuluakulu, mtengo uli apawo ndi mankhwalatu, ndi mankhwala." Amalawi ife tikuberedwa chifukwa chosaziwa mayina a zinthu. Tikuberedwa chifukwa kuti tilibe mayina amene timazitchera zinthu, chifukwa timangoona kuti zina ndi zina basi. Aa, zina lili ndi nkhani imene limabwera limodzi ndi zina ndi zinalo. Tiyeni abale, amene muli mboma, amene muli kaya ku maphunziro, amene muli kuti, amene ndi udindo wanu kupeka mayina a zinthu, tikuyenera kukhala ndi chidwi ndi kupereka mayina a zinthu zathu, chifukwa popanda chimenechi anthu ife sitingatukuke.